Hello, teˇ g'aˇ le le awˬ pon daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ November ha pa 15 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, htawˇ laˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha awˬ pon awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 5 ka naˉ 16. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ kaˆ jaˇ leh a ngeu k'a chehˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, venˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hkuiˉ nuˆ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ maˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ lo yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ lehˬ, aˉ poꞈ lehˬ kaꞈ maˇ veuꞈ, hkuiˉ nuˆ kaꞈ maˇ tcuhˉ tcuhˉ-e te leh, saiˍ g'uˇ suhˍ lo mehˆ g'euˆ lonˉ g'uˇ suhˍ lo te leh, saiˍ hk'aw lo hawˇ taˍ ve hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te nyi chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ saiˍ hk'aw lo mawˇ ca vuiˬ tuˬ laˬ ve yoˬ. Saiˍ g'uˇ suhˍ lo mehˆ g'uˇ hk'awꞈ te leh hkuiˉ nuˆ aꞈ huˉ nyi chehˇ ve yaˇ paˍ yehˉ oˇ ve htaꞈ yawˇ nyi htaˇ, yawˇ nyi ma hk'aw ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh yawˇ k'ai leh na nyi piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ chaw kaˬ lo htaꞈ ma te huˉ nyi chehˇ le tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaˇ paˍ ehˉ k'oˆ ve, Mvuhˇ kaˆ yaˇ a ngeu k'a la-oˬ ve pa taw, ngaˬ G'uiˬsha geh lo hkuiˉ nuˆ teˇ ceh lawˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ miˇ ma chi yawˇ ve nyi ma suhˍ shiˍ hk'aw tsuhˇ ehˍ meuˇ k'ai piˇ ve, yaˇ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ shiˍ leh oˇ awˬ hkui sheh laꞈ sheh tsuhˇ kuiˬ lo iˉ kaˆ tsuhˇ baˬ piˇ leh, saiˍ hk'aw lo shiˍ loꞈ-e ve yoˬ. Saiˍ hk'aw lo gaˬ leh yawˇ huˉ nyi chehˇ ve hkuiˉ nuˆ teˇ hpaˍ yawˇ maˍ piˇ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, nawˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve hkuiˉ nuˆ shehˆ ceh tehꞈ ma, shehˆ ceh tehꞈ ma nawˬ heuˆ gaˇ ve htaꞈ nawˬ leuˆ yuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. K'o, yaˇ paˍ chi kaꞈ yawˇ na maˇ g'a naˉ hk'e kaꞈ yawˇ leuˆ yuˬ k'oˆ laˇ pa taw, yaˇ ehˉ hpehꞈ pa taw, yawˇ heuˆ gaˇ ve hkuiˉ nuˆ nyiˇ shehˆ ceh yuˬ le leuˆ teh g'a htaˇ, yaˇ miˇ ma lonˉ chi oˇ kaoˍ taˍ hpu hkeꞈ kuiˬ lo k'ai leh, hpu ca piˇ ve hkuiˉ nuˆ hpfuhˇ. Hk'e te leh k'awꞈ k'awꞈ la leh hkuiˉ nuˆ htaꞈ beh taˆ taˍ leh ha lehˬ jaˇ ve hk'aw lo ha lehˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yehˇ chi ve aꞈ nyi leh yaˇ miˇ ma chi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ha k'aˉ jaˇ ve, chi hk'e ceh ceh ha k'aˉ tuˬ cawˬ ve chaw kaꞈ cawˬ law tehꞈ dawˇ ve. Hk'e te yaˇ paˍ yehˇ chi kaꞈ hkuiˉ nuˆ k'awꞈ g'a leh k'awꞈ ha lehˬ jaˇ leh, yawˇ hkuiˉ nuˆ vuiˬ laˇ ve yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ve mehˆ hpfuhˇ aꞈ k'awꞈ nyi htaˇ, a mehˆ g'uiˬ g'aˬ lawehˇ te leh ha k'aˉ lawˬ lawꞈ, ha k'aˉ jaˇ ve mehˆ shiˍ te leh nyi a laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ kaꞈ k'awꞈ hawˍ tawˆ e ve ceˇ. Hawˍ tawˆ leh yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ maˇ k'oˆ le k'o k'o, A viˉ ma-oˬ, nawˬ meh G'uiˬsha ve miˇ ma laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. A viˉ ma-oˬ, nawˬ meh G'uiˬsha ve miˇ ma laˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve htaꞈ yaˇ miˇ ma chi g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ k'o g'a ve tehꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha geh lawˬ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tehˬ awˬ na ca k'awꞈ piˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha maˇ heˆ law, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ laˬ leh ca piˇ la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ leh, G'uiˬsha miˇ ma laˇ tehꞈ G'uiˬsha chi yawˇ maˇ laˬ taˇ leh, yawˇ awˬ miˇ ma htaꞈ peu laˇ leh yawˇ htaꞈ hkuiˉ nuˆ ca vuiˬ la piˇ la ve tehꞈ yaˇ ehˉ awˬ chi hk'e dawˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ loˬ, yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo haˍ g'awˇ ve yaˇ paˍ yehˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ taˉ ve taˇ heˆ lehˬ, yaˇ paˍ yehˇ chi G'uiˬsha htaꞈ mawˬ e tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve miˇ ma laˇ tehꞈ k'oˆ leh na laˇ htaˇ hk'a gaˬ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ hui lehˬ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw pui hk'oˆ lo cawˬ ve venˇ htaꞈ faˉ taˍ maˇ g'a. Chi hk'oˆ kaꞈ, kawˆ faiˇ tuˉ leh hk'awꞈ lawˇ tcuhˍ mvuh taˍ ve teˇ ceuˬ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ te jaw. Yaꞈ hk'aˇ, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ g'euˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ mvuh kuiˬ lo taˍ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ hui htawˇ awˬ g'euˆ ba piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te ve k'o, nawˬ hui ve daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ shu g'a mawˬ htaˇ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui haꞈ pehnˇ ve, ngaˬ hui ha k'aˉ ve, ngaˬ hui nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ meꞈ, ngaˬ hui ve sheˍ leꞈ ceh g'a ve k'o, shu G'uiˬsha htaꞈ maˇ mawˬ sheˍ ve ceh ceh, nawˬ ngaˬ te ve kanˉ teˇ hpaˍ chi awˬ bon maˇ cawˬ sheˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ nyi le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh shu G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, shu G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aw leh, G'uiˬsha yawˇ maˇ te. Ngaˬ hui ve yonˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ve teˇ kaˬ lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 18 maˬ, Tawˆ k'ai ve ka naˉ ve 18 ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'o, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shiˍ tawˆ la ve awˬ lawn, Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e ve anˇ tuˬ te taˉ ve awˬ lawn, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te ponˬ laˇ ve awˬ lawn, heh puiˉ heh lo hpanˍ laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, iˉ kaˆ meuꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hui htaꞈ ga laˇ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ Siˉnaˍ hk'aw hk'oˆ peuˬ lo gaˬ la paˇ neˇ ve laˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ hpaw-e htaˇ Miˇdiˍanˍ mvuhˇmiˬ lo yawˇ heuˆ taˍ ve Ziˇhpoˇraˆ ve awˬ pa Yeˇteroˇ, Moˉseˍ ve awˬ miˇ ma kaꞈ yawˇ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ kaꞈ shiˍ veu laˇ leh Moˉseˍ geh ca mawˬ daꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Moˉseˍ chi awˬ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e te laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ yawˇ ve awˬ puˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ puˍ Yeˇteroˇ k'oˆ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw maˇ heˆ awˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha chi hk'e cawˬ ve tehꞈ kaꞈ maˇ shiˍ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha te piˇ ve awˬ lawn Moˉseˍ yawˇ ve awˬ puˍ htaꞈ k'oˆ maˍ piˇ htaˇ, Yeˇteroˇ chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 18, ka naˉ 8 te leh 11 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ jawˇmawˇ leh Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te piˇ peuˬ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo hk'aˬ hk'e haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ leh G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te ponˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, Moˉseˍ yawˇ ve awˬ puˍ htaꞈ hto maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˇteroˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ yawˇ ha lehˬ jaˇ leh k'oˆ ve, Eˇjiˇtuꞈ jawˇmawˇ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha chi lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve htaꞈ chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ hteꞈ fawˉ mehˍ laˇ chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ chaw hui ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo nawˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yeˇteroˇ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˬ ve yoˬ. Yeˇteroˇ k'oˆ ve Moˉseˍ ve awˬ puˍ chaw, yaꞈ nyi Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve maˇ heˆ, oˉ k'oˍ pui chehˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Chi pa taw yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma k'oˆ tawˆ la ve le k'oˆ k'o, G'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, nawˬ hui ve G'uiˬsha chi kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ Yeˇteroˇ yawˇ mawꞈ k'aw hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha chi lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve chi beuꞈ ngaˬ g'a shiˍ peuˬ ceˇ. Yawˇ kaꞈ paw hkuˇ teˇ g'aˇ yoˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha oˉ k'oˍ pui kuiˬ awˬ hk'aw. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, yawˇ paw hkuˇ te chehˇ ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha chi uiˍ jaˇ ve tehꞈ g'a shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ tuˉ tanˇ piˇ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh tuˬ pon, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw hpeuꞈ maw piˇ g'a tuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, ka naˉ 17, 18 awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh taˍ ve maꞈ poˍ teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ lehˬ Suˇriˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Neˍmaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve hkeꞈ tuꞈ a naˍ na-e tuˬ awˬ pon Eˇliˇshehˇ yawˇ htaꞈ Yawˇdanˍ g'uiˬ ma hk'aw suhˍ pawˆ ca hehˉ tuˬ k'oˆ piˇ leh, suhˍ pawˆ hehˉ-a leh yawˇ ve a naˍ mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇliˇshehˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la leh yawˇ ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo, oˇ htaˇ Neˍmaˍ lehˬ, Nawˬ ngaˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ ve k'o, piˉ laˬ nyiˇ hkeh taˆ lawꞈ ve jeꞈ teˇ hpaˍ ngaˬ ve mvuhˇmiˬ lo yuˬ k'oꞈ-e tuˬ a hkaw-anˬ a ciˉ peꞈ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ ve jawˇmawˇ geh teˇ pawˆ pawˆ shu mvuhˇmiˬ ve Riˇmonˍ g'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a ca pui tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ ngaˬ dawˇ law ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Eˇliˇshehˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve Neˍmaˍ tehꞈ meh ve maꞈ poˍ lonˉ, yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve g'uiˬsha-oˬ, Riˇmonˍ tehꞈ meh ve Suˇriˆ hui ve g'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Riˇmonˍ tehꞈ meh ve Suˇriˆ hui ve g'uiˬsha Chi ve htaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve htawˇ, yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ chi na-e tuˬ te laˇ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha, Eˇliˇshehˇ ve G'uiˬsha, yawˇ ve a naˍ htaꞈ gu na-e piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ heˆ k'o, awˬ kaˍ awˬ naw ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ ngaˬ maˇ k'awꞈ tuˉ tanˇ piˇ-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ naw ve G'uiˬsha hk'aˬ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ oˉ k'oˍ maˇ pui-oˬ. Awˬ kaˍ awˬ naw ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ bon yehˬ te leh shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui ve maˇ te-oˬ. G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ a shu G'uiˬsha le? Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve G'uiˬsha, Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha. Yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, a shu aꞈ pa taw g'a mawˬ ve le? Eˇliˇshehˇ yawˇ ve a naˍ na-e tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw k'oˆ piˇ leh yawˇ ve hkiˬ tuꞈ a naˍ mehˉ k'ai htaˇ, Neˍmaˍ kaꞈ yawˇ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ leh chiˇ mvuh taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ shu chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Yawˇ ceh tiˉ la k'oˆ maˇ heˆ, shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw g'a k'awꞈ mawˬ ve, Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3 maˬ, ka naˉ ehˉ 28 leh 29 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ ehˉ 28, 29 awˬ lawn k'o, awˬ lawn chi hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le k'o, Daˍyeˍlaˆ ve awˬ chawˇ Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ tehꞈ k'oˆ ve, Yuˇdaꞈ chaw yaˇ nehˬ shehˆ g'aˇ shaˉ awˬ lonˉ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui leh, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo chehˇ-a htaˇ, shehˆ g'aˇ baˬ keu-a ve awˇ g'aˇ g'a mawˬ leh, k'awꞈ tawˆ la tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui aˉ poꞈ aꞈ kaꞈ aˬ miˍ maˇ to, oˉ k'oˍ mvuh aꞈ kaꞈ aˬ miˍ shaˉ maˇ monˇ leh, awˬ to kaꞈ aˬ miˍ shaˉ kaꞈ maˇ monˇ maˇ nuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ anˇ jaˇ leh, Neˇbuˇhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ yaw ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ka naˉ 28 te 29 leh, oˇ htaˇ jawˇmawˇ chi hk'e k'oˆ ve, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˆ. Yawˇ htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ htaꞈ hpehˇ peu laˇ leh, ca htaiˍ hk'awꞈ laˇ piˇ la ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve g'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kehˉ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ hkanˍ suh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ Daˍyeˍlaˆ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na k'oˆ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ tcuhˉ tawˆ cheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ leh, yawˇ ve yehˬ htaꞈ htawˇ te luˬ te sheˆ piˇ tuˬ yoˬ. Chi hk'e ve htaiˍ hk'awꞈ puiˉ ve awˬ kaˍ awˬ nu G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ, maꞈ poˍ lonˉ, nyi ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve, hkuiˬ jaˇ ngaˇ jaˇ ve, a shu yawˇ awˬ to kaꞈ shaˉ hoꞈ te leh oˉ k'oˍ pui tcuh htaˇ hk'a gaˬ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha hk'e tehꞈ dawˇ ve, chi hk'e le ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui ve yonˍ ve aꞈ pa taw G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ, yawˇ hui ve G'uiˬsha lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha chi ve htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ, G'uiˬsha chi htaꞈ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chaw htaꞈ maˇ g'a te luˬ tuˬ, G'uiˬsha chi htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ tcuhˉ te tawˆ cheˆ piˇ tuˬ, Neˇbuˇhkaˍneˍsaˍ jawˇmawˇ lonˉ mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve chi, Shaˍdraˆ, Meˍshehˆ, Aˍbeˍdaˍneˍgoˍ hui G'uiˬsha htaꞈ suh law hk'a te yonˍ yeˬ ve aꞈ pa taw tawˆ la taˍ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a taˍ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o yawˇ ceh tiˉ laˇ k'o maˇ k'awꞈ heˆ sheˍ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 26, 27 awˬ hk'aw lo kaꞈ, chi Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, jawˇmawˇ Daˍriˆ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ ve G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kaꞈ cuˇ leh bon maˇ g'a lawˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍyeˍlaˆ yawˇ te jaw meuˍ ve hk'e teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ chehˇ ve, chi hk'e te ve aꞈ va htaw tuˬ awˬ pon aˬ maˍ lonˉ 120 g'aˇ jehˬ daꞈ leh te-a ve, ca taw Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ aꞈ va htaw laˇ-oˬ ve shiˍ kaꞈ, yawˇ ve G'uiˬsha hk'oˆ yawˇ ka tiꞈ yeˬ leh teˇ nyi shehˆ pawˆ bon lawˬ ve, chi pa taw aˬ maˍ lonˉ teˇ hpaˍ ca hto piˇ htaˇ, jawˇmawˇ lonˉ kaꞈ nyi ma zuhˆ jaˇ leh Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ponˬ piˇ gaˇ kaꞈ ponˬ piˇ maˇ g'a-oˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ ve, jawˇmawˇ lonˉ teˇ haˉ maˬ zuhꞈ meuˇ maˇ k'a, yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ htiˇ la leh teˇ naꞈ, Daˍyeˍlaˆ-oˬ, nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˬ laˇ tehꞈ na nyi htaˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ co zuhˬ ha zuhˬ piˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, te maˇ te yaꞈ ve pa taw, laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ngaˬ maˇ cheꞈ caˇ tuˬ ve laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw htaꞈ G'uiˬsha hoˆ taˍ piˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Daˍriˆ jawˇmawˇ ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo, Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ ve, Paˇshaˇ Meˍdiˆ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ ve mawꞈ k'aw hk'aw tawˆ ve, Daˍyeˍlaˆ ka naˉ ve 6, ka naˉ 26, Ngaˬ ve mvuhˇmiˬ hk'aw hk'a chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan tuˬ ngaˬ tawˇ peꞈ laˇ ve yoˬ. Tawˇ piˇ ve, jawˇmawˇ tawˇ piˇ ve hkawˇ, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha chi ve aꞈ nawˬ hui naˬ taweh maˇ g'a te maˇ g'a k'oˆ, venˇbaˆ maˇ g'a taˍ maˇ g'a ca. Yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ chaw maˇ g'a te luˬ naˉ, yawˇ lehˬ teꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh co co taiˍ taiˍ uˉ peunˍ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ pawˆ kaꞈ luˬ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˇ paˆ htawˇ mehˉ k'ai tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ piˇ puiˉ ve yoˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ anˇ tuˬ te puiˉ ve yoˬ. Yawˇ laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo yawˇ lehˬ Daˍyeˍlaˆ htaꞈ ponˬ piˇ taˍ peuˬ tehꞈ liꞈ bvuhꞈ feu piˇ ve yoˬ. Chaw Daˍyeˍlaˆ ve yonˍ ve htaꞈ cuˇ leh Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha, Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha htaꞈ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍriˆ kaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Daˍriˆ kaꞈ G'uiˬsha chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha lehˬ, a sho-eˬ htaˇ Moˉseˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw Hpaˍrawˇ hawˉ yehˬ hk'aw ponˬ piˇ ve G'uiˬsha, hkiˬ tuꞈ kuiˉ taˍ ve neˬ maˬ htaꞈ gu na-e piˇ ve G'uiˬsha, aˬ miˍ buiˬ hpfuh awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ piˇ ve G'uiˬsha, laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo Daˍyeˍlaˆ htaꞈ laˇ caˬ shiˉ maˇ cheꞈ tuˬ haꞈ shaˉ piˇ ve G'uiˬsha, yaꞈ nyi ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve Yeˍhoˉvaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha chi ve teˇ g'aˇ yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi hk'e ceh ceh kanˇ paˆ uiˍ ve aꞈ, yaꞈ nyi shu maˇ shiˍ. Chi pa taw G'uiˬsha laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve shaˉ hoꞈ laiˉ maˬ te oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve, yonˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ tawˆ la ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ shu maˇ shiˍ hpehꞈ chehˇ ve, nawˬ hui htawˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh awˬ g'euˆ baˬ piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve nawˬ hui ve Awˬ pa htaꞈ shu chiˇ mvuh tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve. Ngaˬ hui a pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ la tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve haˍ kuiˬ pa haˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve ca dawˇ maˇ tawˆ ve dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha te puiˉ ve leh G'uiˬsha daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpeuꞈ maw laˇ ve htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ yonˍ chehˇ g'aˇ va chehˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ ve htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, G'uiˬsha lehˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn leh G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu shiˍ tuˬ awˬ pon a, G'uiˬsha yawˇ maˇ te, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui hk'oˆ awˬ vuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ la tuˬ awˬ pon, yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ g'aˇ va tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw moˍ chaw cuˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui lehˬ, nyi ma hpu ve kehˬ ve awˬ hk'aw lo, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve hk'e le. Chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve g'aˇ va ve teˇ ceuˬ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui dawˇ ve aˉ teꞈ chiˉ maˇ heˆ, aˉ maˇ keh-aw taˍ neˬ, chi hk'e ceh ve lehˬ teꞈ chiˉ maˇ hpehꞈ taˍ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ ve htawˇ, shu mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon hkui htiˇ poˬ paiˍ tuˬ awˬ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ keh-aw tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ shu chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ haˍ g'awˇ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ, shaiˍ teˇ maˬ g'uˇ suhˍ lo chehˇ leh yawˇ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ chehˇ ve htaꞈ nawˬ g'a shiˍ k'o, G'uiˬsha ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ, yaˇ miˇ ma chi yawˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh yaˇ ehˉ chi loˍ ve hk'e ga piˇ te piˇ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ loˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ha k'aˉ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ te piˇ-a ve teˇ maˬ htaꞈ cuˇ leh, shu G'uiˬsha htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui maˇ te g'a kaꞈ, G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ piˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ maˇ keh-aw tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ tuˬ loˍ ve. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi awˬ hk'aˬ hk'e k'awꞈ ceh ngaˬ hui a yeˇ taˍ puiˉ le k'oˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ bon yehˬ teˇ hpaˍ hk'aw lo ngaˬ hui k'ai htaˇ, bon yehˬ hk'aw k'ai htaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ mawˬ htaˇ, ngaˬ hui ciˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ nyi-a ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ nyi-a ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ nyi-a ve law ngaˬ naˍ taweh te maˇ hpehꞈ tehꞈ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve. K'oˆ tehꞈ tehꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ g'uˇ suhˍ aꞈ kehˉ teˇ nyi le le ngaˬ hui caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve lehˬ, yawˇ hui nyi chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ hui mawˬ chehˇ a ve yoˬ. Yawˇ hui venˇbaˆ taˍ tuˬ, yawˇ hui k'oˆ tuˬ yaw tuˬ maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ, Laˇ huˍ kuˬ lawˇ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ awˬ ve lehˬ, Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ maˇ heˆ. Yawˇ hui ve tawˇ hkawˇ k'o k'awꞈ meuˇ neˉ yaˇ maˇ te a sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo tawˆ la ve tawˇ hkawˇ meuˇ neˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heˆ teˇ hpaˍ nyi k'o, meuˇ neˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon hk'aˬ jaˇ tehꞈ k'oˆ la chehˇ ve chi, ngaˬ hui lehˬ shu awˬ pon awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ lehˬ, kuiˬ hawˉ suh, miˬ chaˇ hk'oˆ suh, shaˍ pawehˇ hawˉ suh caꞈ keu ve hk'e hpehꞈ leh shu awˬ pon awˬ g'euˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui lehˬ, awˬ g'euˆ aˬ miˍ tuˉ teh leh hk'aˇ juˬ lu tcuhˍ mawˬ a ve hk'e le, gaꞈ guˉ ve awˬ g'euˆ htaꞈ tawˆ la piˇ chehˇ ve chaw hk'e le hpehꞈ chehˇ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve nyi ma taˍ ve, ngaˬ hui ve dawˇ nyi ve, ngaˬ hui kanˉ te ve, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve, ngaˬ hui tawˇ yaw ve leh ngaˬ hui hpeuꞈ maˍ piˇ chehˇ ve taˇ heˆ chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ shu mawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ piˇ tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw naˍ baꞈ teˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui tawˇ yaw ve, nyi ma taˍ ve, kanˉ te ve leh chehˇ ve cawˬ ve, dawˇ nyi ve awˬ kanˉ hk'a gu ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi leh, shu G'uiˬsha htaꞈ mawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ loˬ. Nawˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ htaꞈ pa taw, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ mawˬ piˇ-oˆ, shiˍ piˇ-oˆ, awˬ g'euˆ hk'a shuˍ ba piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, gawˇ lehˬ ve mvuhˇ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ bon awˬ shinˉ awˬ suhˉ hpehꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ nawˇ la tcuh laˇ ve, awˬ bon chi awˬ pon G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ ga la puiˉ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve chi, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui ve ceh tiˉ maˇ lawꞈ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve yonˍ ve leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve taˇ heˆ chi a yeˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui teˇ pawˆ g'a kaˇ peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ caˉ daꞈ k'aw daꞈ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ kanˉ te chaw hk'a peu-eˬ, maˇ awˬ ve nawˬ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ ve, nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ yonˍ taˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ hui G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ mawˬ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw awˬ g'euˆ hk'e le maˇ hpehꞈ ve pa taw kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ g'euˆ lehˬ, mehˆ g'uˇ leh awˬ g'euˆ hk'e maˇ k'oˆ, ngaˇ chu hk'awˇ awˬ g'euˆ hk'e maˇ k'oˆ, kawˆ faiˇ duˇ luiˉ ve awˬ g'euˆ hk'e ceh ngaˬ hui ba g'a kaꞈ, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve, ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui gu ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi leh, shu G'uiˬsha nawˬ htaꞈ mawˬ la shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ yuˬ yehˇ laˇ-oˆ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'a te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, maˇ htaw maˇ k'aˉ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'euˆ awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ htaw hpeuꞈ maw piˇ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon loˍ ve, awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon, ngaˬ hui ve aˬ puˍ a pi lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw zuhꞈ kuiˬ hk'aw ceh g'a zuhꞈ leh k'ai maˇ gaˬ laˬ maˇ gaˬ, shu awˬ ceˬ te laˇ ve htaꞈ ceh g'a haꞈ yuˬ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ ve pa taw, cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ ve, ha daꞈ pehˇ daꞈ ve, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ ve, na g'a daꞈ ve, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'a shuˍ, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ G'uiˬsha-oˬ, heh puiˉ heh awˬ hk'aw lo tcuhˉ k'ehꞈ miˬ awˬ hk'aw lo tcuhˉ k'ehꞈ awˬ tcuh yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve chaw htaꞈ tanˬ leh, oˇ meuˇ lonˉ venˇ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo caꞈ yehˬ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, aˬ htoꞈ ma ve kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te chehˇ ve chaw hpehꞈ htawˇ, chaw yaˇ awˬ pon te ve maˇ heˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ leh dawˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma hpu ve kehˬ ve hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ, Teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Covid 19 ve naˬ beuˬ htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ g'a hkanˍ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ gu na laˇ-oˆ. Dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ leh dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ve dawˇ sha ha lehˬ ve htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve hk'a peuˬ htaꞈ uˉ peunˍ shiˍ k'ai sheh k'ai leh, ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ maˇ g'a te hpiˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ve kanˉ hk'aw yuˬ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh ga la piˇ-oˬ meh. Nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ laꞈ sheh caˇ daꞈ ve hk'aw, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh, nawˬ mehˆ hpfuhˇ htaꞈ mawˬ tuˬ nawˬ geh tiˉ